Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nancholi woye! Blantyre woye! Maulemu onse aperekedwa kale chifukwa cha nthawi, mundilola. Ndikuziwa tili ndi mayi Navicha pano, a director amayi, ulemu wanu. Komanso tili ndi a director organizing, ulemu wanu. Komanso a campaign director, ma MP anzanga, akachingwe komanso alipipa, komanso ma shadow onse amene muli pano nonse, komanso ulemu mafumu athu, ulemu wanu. Ndikuthokozeni mafumu athu akuno kuna Ncholi, ulemu wanu. Komanso afumu athu achiyimire sichonjo koti, ulemu wanu, ndithokoze. Ineyo ndabwera ndi mauthenga awiri okha, ngati si atatu. Mukundimva izi? Ndabwera ndi mauthenga atatu. Amene andituma ndi adati akuti mmene mauza kuti ndikubwera kuno kuna Ncholi, amandiuza kuti ukauze anthu akuna Ncholi komanso ku Blantyre kuti adadi akuyimanso komanso ataniso. Ndifuna ndibwereze kwa amene akukayika kuti adadi ayima komanso atani, komanso ataniso. Wina afune, wina asafune, koma ataniso, kaya kukhale chibilu ere, koma kaya abere, koma adadi atani. Komanso ndikuuzeni ichi kuti MCP singabere mavoti, DPP singabere mavoti. DPP, DPP oye! Ndikuti MCP singatani, angatibere ife oti takhala mboma, akabera bwa? Kodi munthu wokuba kuza kuti azazera apa, ngatafuna azabe, azazera apa, angabe? Ndikuti angabe? Akuyesesa kuti abe, koma sizitani, sizitheka. DPP oye! DPP oye! Komanso ngakhale anene za age bill kapena apange chani, sizitheka. Kodi timu imene ili kumbuyoyi ingalole kuti adadi komanso eni mungavomere? Pokhapokhapo ngati akufuna kuti zikoli liyake moto. DPP oye! DPP oye! Komanso ndifuna ndiyankhe funso ili. Anthu akumafunsa, kodi mmene ziko lawonongekeramu, kodi DPP ikabwera muzakonza? Ndikuti ndifuna ndiyankhe rate. Anthu akufunsa kuti mmene wawonongera Chakwera zikoli, ndi adadi azatha? Ndifuna ndikuwuzeni ichi kuti adadi ajatu ndi mashini amene aja. Adadi aja ndi mashini amene aja. Tikunena pano, anena kale mayi Navicha aja kuti atayimba foni mwangozi 1 o'clock, anapeza adadi ali maso, ali busy kukonza mapulani. Tikungofuna ayiwo akufuna kuti tikangofika pa 16 September, kuyambira siku lomwelo mitengo izamba kusika siku ake lomwelo. Mukundimva tweti? Nthawi itu ya dadi mitengo inangokhazikika, kaya inali ya mabero, kaya inali ya shuga, kaya ya mafuta ophikira. Ndiye akalephera dadi kukonza pa 16 September? Komanso tikumenya kuli team A kumene kuja ku DPP, ndiye tikalephere kukonza dziko lino? Ndiye ndifuna ndiyankhe amene akukayika kuti DPP kangobweranso pa 16 September mavuto awo atani? Mavuto atani? Atha. Ndiye ndikubwerezanso, tiye tonse amene atikufuna adadi kuti adadi pa 16 September abwera adzathetse mavuto athu kuno. Chala mwamba uko uko, chala mwamba uko. Ndikufunseni, Chakwera akhale asowe? Asowe. Sindikumva iya, ndifuna adadi amve. Chakwera akhale asowe? Tiyeni, Chakwera, ah. Chakwera, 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 Chakwera asowe. Chakwera asowe chifukwa chani? Inu anthu aku Blantyre, inu anthu aku Nancholi, mukuvutika inu. Ona. Njala, simukudya kuno. Ndi abale angatu, njala ya mtawuni ndiyovuta. Kulibe ankulo, kulibe chemwali kuti ukadya kwa chemwali kapena kwa gogo, zimatheka kuno? Ayi. Ndiye kuti ngati ulibe chakudya ugona nayo. Ona. Ndiye anthu a m'Blantyre akupita ku ntchito osadya, osamwa tiyi chifukwa cha Chakwera. Ona. Pamene anatinamiza kuti iye Chakwera tizidya katatu. Ehe. DPP oye! Oye. DPP oye! Oye. Inu anthu a m'Blantyre kuno, kuna Ncholi, kuchilomoni, kumachinjiri, kuchilimba komanso kubangwe, tonse tikuvutika ife. Ona. Muzaone mamawa, muzaone mamawa popita kuntchito aliyense amayenda wapasi. Ona bwana. Aliyenda kuyenda wapasi. Ona bwana. Sikuti ndikufuna tu iyayi. Ena amaoneka ngati akujoga, akujoga akupita kuntchito, so wa transport. Ona. Komanso madzulo 5 o'clock muzaona anthu opita ku Bangwe, muzaona anthu opita kwa Kachere, opita ku Chilomoni kuyenda pasi. Mavuto. Mavuto. DPP oye! DPP oye! Komanso ngakhale rent imene tikukhala, sitikuvutika ife kuno? Tikuvutika. Tikuvutika. Apita tiwomboleni, inu tiwomboleni apita. Ani apita tiwomboleni, tiwomboleni apita. Ani njala tiwomboleni apita. Ani foleroza tiwomboleni apita. Ani shugali tiwomboleni apita. Ani napita tiwomboleni, inu tiwomboleni apita. DPP oye! Malawi yonse, omboleni, tiwomboleni apita. DPP oye! Oye! Ndikuti kuno ku Blantyre tikuvutika. Ona. Ma school fees ana athu tikulephera kuti talipirire. Ona. Anyamata amene ali panowa school fees akulephera, school fees mukulephera, sichoncho kodi? Anenaso kale kuti anyamata anzanga komanso asungwana zibwezi zikutha, sichoncho kodi? DPP oye! Oye! Ndiye ndifuna ndikuwuzeni, kuyambira mawa ndi pa 16 March, kwangosala 6 months. Ndiye chibwezi chija musachithetse, mungochisiya pa easy, manimve? Mungochisiya pa easy, manimve? Chifukwa kuyambira pa 16 September, DPP oye! Mwandimva atu asungwana eti? Osathetsa iyayi. Mavuto akutheratu pa 16 September. Koma kuti izi zitheke, abale anga, munimve ichi. Tonse amene tili pano tingathe kukumana pano kukamba kuti adadi abwere, ngati sitikavota sizingatheke, sichoncho koteti? Ndiye aliyense amene panopa amene ali ndi chovotera chimene chiya ndi chikwanje kuti tikachosere Chakwera pampando, sichoncho koteti? Amene akuti akavota komanso ali ndi chovotera, chamwamba, chamwamba, chamwamba. Amene simukweza inu mulibe, ndifunanso adadi aone kuti mukavota. Chamwamba, chamwamba uko. Tonse tikavota iti? Tisayiwale, kungonena kokha Sizingatheke. Kuti mavuto athu athe, tiyeni tikavotere Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso tikavotere MP wa DPP, sichonzokodeti. Komanso tikavotere kansala wachani, tikakutero ndiye kuti mavuto athu atani? Ata. Sichonzokodeti. Tikatero mavuto athu atani? Ata. Ata. Kofunika tipange suti. Suti ndi pamene munthu wavala zofanana eti. Jekete ikhale ya blue, shati ikhale yachani, komanso trouser yachani. Ya blue. Jekete ndi adadi athu, shati yake ndi MP wake, komanso kansalaso. Tikangotero ndiye kuti zonse zatani. Komanso ndifuna ndikuwuzeni abale anga inu kuti kuno kumwera kumene a vice president wake ndi, ndi adadi adadi Jose, pepani ndilipowe, amene vice president wake ndi adadi Jose a Joseph Mwanamveka Mathyola. Tifuna tikufuna tifuna ifeyo kunoko tikamafika pa 16 September MCP isapezekenso kuno. Tikufunanso kunoko ngakhale UTM isatani isapezeke kuno, komanso PP isatani kuno. Kuno ndi kuchipinda kwa DPP. Panopa aliyense akufuna apite kwa adadi, aliyense afuna kupita ku DPP. Panopa pabwera maona anzathu a UTM eti, muonanso anzathu a MCP, ndiwayitanapo mpano. Tikufuna pa 16 September, chifukwa cha nthawi, ndipaseni nthawi, ndipaseni nthawi, ndipaseni nthawi, ndikuti tikufuna aliyense kuno kumwera komanso zigawo zina zonse azangovotera adadi, adadi, adadi ete. Ndi chifukwa chake ife tifuna kuti zipani zonse kuno zitani, zithe. Muona makhanga amene tabweresa a MCP komanso a UTM eti. Ndiye wina fakita adadi athu akhala kunena kuti ngakhale munthu wakhuta mtonjani, kapena ambuye mtengeni, munthu ungavotere Chakwera? Alibe. Ndikuti ungavotere Chakwera? Ayi. Ngakhale munthu walezera ungavotere Chakwera? Palibe. Kapena kuvotera MCP kunoko? Ayi. Palibe. Ndiye ndiwathokoza anzathu amene mwasankha bwino, amene mwasankha bwino kuti mufuna mubwere mugwire ntchito ndi adadi. Mundilole ndifuna ndiwayitane, ndiyamba kaye ndi mashado athu chifukwa ndi amenenso agwira chipani eti. Tisanayambe kuwayitana enawo, ndifuna mashado nonse tangobwerani apa kuoneni eti. Mashado tabwerani apa. Tiyambe ndi ma MP kaye, ma MP abwere, ma MP, mashado MP abwere mwasangasanga. Kandi akubulanta kuno palipo sangobwera, shadow wina aliyense angobwera. Monga nanena kale, ife tifuna kutesa UTM kuno kumwera. Wina aliyense wa UTM akhala wa DPP. Angalanda akamba kale eti, amene ali director wa anyamata. Ndiye tayitananso Bambo Saonda amene akubwera ku DPP, amene anali mkulu wa DP wa uchene wa UTM. Ndiye tikuwapasa 1 minute ayankhule, kenako tamveke. Bambo Saonda, Bambo Saonda. Tiwalandire, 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 tiwalandire alendo athu, tiwalandire abwera lero, tiwalandire ku DPP, tiwalandire abwera lero, tiwalandire, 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 tiwalandire. Afibi mukawauze apita kwezeke ali ife tonse tagwirizana ali DPP chipani chathu chomwe ali DPP ino chipanicho DPP chipani chathu ali DPP ino chipanicho DPP chipani chathu ali afibi mukawauze pita kwezeke ife tonse tagwirizana ali DPP chipani chathu chathu chabwino. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. DPP oye! DPP oye! Nthawi sikundilola koma ndiyankhule zinthu ziwiri. Chala mwamba, chala mwamba. Ndimafuna ndiyankhule zinthu ziwiri. Bwana VP yayankhula kale, ndisachuluse zoyankhula, nthawi sili kumbali yanga. DJ chala mwamba, ndimafuna ndiyankhule kuti nthawi sikundilola. Ndipempha bwana akonze msonkhano kuti tizayankhule mofasa, koma kuti ndingopita osayankhula andituluka kanjinji mphechepeche. Chala mwamba, kuja tinapita kuja ndi Saulos. Mumve inu abale anga, ku Malawi Congress, ku UTM, mukakumana ndi wa UTM si m'bale wanu, mukamuona mugwire pachifuwa, mungoti Ambuye akhululukire. Chala mwamba, ndimafuna ndikuwuzeni kuti mwana uja handisamu Saulo Sichilima anamuyama mikozo yonse kuti amudye mofewa. Chala mwamba, mumve mawu awa. Sesa mwana sesa, sesa Chakwera sesa. UTM ndi MCP tinakumana okhaokha amisala. Chala mwamba, anzathu a Kongiresi ananyanyala, anamuukira Mulungu, ife tinawukira mbuyathu, takumana moto okhaokha. Chala mwamba, mumve ichi. Mzimayi amene samatha kuphika mpunga wa amuna chepakhomo sangasekule restaurant in town. Sesa Chakwera sesa, sesa Chakwera sesa. Ndikafusa kuti pali chani pa Chakwera, inu mungoti atamawo. Sesa Chakwera sesa. Sesa Chakwera sesa. Pali chani pa Chakwera. Atamawo. Ndingalule. Ndingalule. Kweza ni makamera. Kweza ni makamera. Ndafuna mumve. Inu MCP. Ndafuna umve iweyo. Iwe Richard. Auze. Ndabwera tu ine. Auze. Wabwera kwao. Ndingalule. Richard. Umakonda kutola ana. Ndale. Certificate yake ndi unyolo. Iwe anakumangapo iwe. Aibe. Abambo wako Kamuzupanda anamanga kukwelo. Aleke banda anamanga. Ambuya abakiri anama. Amachola anama. Iwe Richard ndi mbusa akoyo. Unamangidwapo inu. Aibe. Auze. Chala mwamba. Chala mwamba. Ndafuna ndikuchenjeze. Iwe mbusa. Iwe yokweza makamera. Iwe mbusa. Tamvera kuno. Unyolo wako uli pakomo. Usamala iwe Chakwera iwe. Auze. Chala mwamba. Ijo. Inu ndimafuna ndapemphe ya Mwachola. Bwanji mulole apange msonkhano wina. Ndili ndi bomba. Ndili ndi bomba. Ndili ndi bomba. Asamali. Ndiye tikweze tikweze chala mwamba chala mwamba eti. Chifukwa panopa DPP atani yanyamuka. DPP atani yanyamuka. DPP kumwera kuno yatani yanyamuka. Yanyamuka. Ndifuna Chakwera kumene aliyeko. Bwana aziwe kuti boma liya latani latenga latha. Kwa iwo amene amasuta kapena akumwa mtonjani kumanena kuti boma ndi lomweli kuyambira leroli asiretu. Kuyambira lero atani asiretu. Ndiye uthenga wosiriza nawo abale anga. Adadi ndi okonzeka kukhalanso president wa dziko la Malawi. Iwo akuima komanso awinanso. Ndikupempheni abalanga kuno kuna Njoli, kuno ku Blantyre, kuno ku Chilomoni, ku Machinjiri. Tiyeni tonse tisapote adadi athu kuti mavuto athu athe. Mabizinesi athu abwererenso mabizinesi athu. Makampani onse amene apitisa ku Lilongwe adadi abwererenso ku Blantyre. DPP oye! Ndi mawu amenewa. Tikamapita tikauza chimwene, tikauza gogo athu amene ali kumuzi aja, tikauze kuti adadi athu pa 16 September ndi president wa dziko lino. Wina afune, wina asafune. Ndi mawu amenewa. Mulungu akudalitseni dziko kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.